Fellowship zong tampi nei nuam hang in ah, tu laitakin ah mun tuamtuam panin zong hong en zong om ding, tua ahih manin ah hun a kipan hi pah ni in ah, lawmte pa le mi internet hoih lohna mun pan a hong pai ding zong om ahih tak ciangin ah amau a ding i khualna ci ni in maw, hong kipan pah mai ni in ah, kipatna dingin ah ken Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit tak ciangin ah thungetna, tua khit tak ciangin ah siat hun zang ding, hun zatna, tua teng pai pah ni in ah. A masa in ah Lai Siangtho kong sim nopna mun pen hiah hong suaksak ing in ah, a thumin, a Kawl lai tawh bang tawh hong suaksak ziaizuai ing in ah, ka deihnapi pen bang hiam cih leh Ezekiel a lian 22, a neu 30na, keimah in, Pasian in maw, keimah in gam ka suksiat loh nadingin kulh a lam zo ding, a gamtang a a kisap hun cianga a ding zo ding mi, amaute lakah ka zon hangin khat beek ka mu zo kei hi, ci. Keimah Pasian in ah Kawlgam ka suksiat loh nadingin, leitung ka suksiat loh nadingin kulh a lam zo ding, a gamtang a, a gamte tanga, Kawlgam mi tanga, Japan tanga, America tanga cih bang mah tawh, a gamte tanga a kisap hun cianga a ding zo ding mi, amaute lakah ka zon hangin khat beek ka mu zo kei hi, ci. A Manglai bang ci hiam cih leh, stand before me in the gap, ci ve. A gamtang zo ding, a kikala ding zo, a ding ding khat ka zon laitak hi, ci. Tua ahih manin ah tuni in ah ei teng pen Pasian in ah hong en in ah, i gam a kisiat loh nading, i miuziu mah tawh, i kulhpi a kiat loh nading, i gam mahmah a dingin ah a ding ngam ding kuamah mu keng a ci hang, tu zan a hong pai, tu ni a hong pai khempeuh ten ah, Topa aw, hih a om ing, ka gam aw a ding, a kulhpi a ciang kik ding, a lam kik dingin ah Topa Pasian, ko teng kithawi lingleng ung ei Topa, ci-in ah thu a ngen nuam hi hang a. Tuni in ah i ngetnate mahmah zong Pasian kiangah, i hunte mahmah zong apin, ei mahmah zong ki-apin, i gam ahi zongin, i gam mi tang ding hi ta hi ve tu-in ah. Ei deihna khawng a ngen ziau ding hi nawn lo. Innkuan sung kisapna khawng a va gen ding hi ziau nawn lo. Topa Pasian aw, tuni in ah ka gam uh tang ka hi uh maw? Ko khuatang zong hi bek nawn kei ung Topa Pasian. Leitung bup tang a hong ding hi ta ung ei, ci-in Pasian kiangah tuni in ah ki-apna, lungsim, i lungsimte Pasian kiang mahmah hangsan takin ah, Topa Pasian, kei Kawlgam tang a ding hi ing ei, ci gimgem dingin ah galhang taka pai dingte hi hang cih tua i Lai Siangtho simna tungtawnin ah hong hanthawn nuam ing. Thungetna nei ni. Itna Pasian, tawntung Pa, kote hong kem tawntung a nungta Topa Pasian, nangma vangliatna Kha Siangtho in ah kote nong kem a, tuni in ah leitung bup tangin ah Topa Pasian, a ding ngam dingin kote nong sawl manin, nangma vangliatna Kha Siangtho in ah Topa hangsanna hong pia inla, ka thungetnate uh zong Topa Pasian, ngah mawk ding ka hi tam, ka ngah mawk uh tam ciang lunghimawh het lo a Topa Pasian, ngaihmuang tak ngiatin ah Topa nangma kiang kong pai uh hi. Na vangliatna Kha Siangtho in ah kote hanthawn in, hun khempeuh Jesu min suang kong ki-ap Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei. Tu-in ah eite hanthawnna hong pia ding Siapa Sia Lang Kap zong hong tung ta ahih tak ciangin ah nakpi takin nuam hang. In ah amah pen ZBCM Lashu pawlpi ah Pasian in ah pawlpi siapa hi in ah, tua bek, tua mah in ah pen ZBCM Kawlgam ah zong makaipi mah in ah kum tampi tak Topa Pasian hong zatsak in ah, leitung bup ZBCM Kawlgam bek hi lo in ah leitung bup ah Topa Pasian hong paipih, hong paisak kawikawi in ah, tu laitak mahmah zong Malaysia Pasian thugen dinga a nupa uh a va pai laitak uh hi. Inah nung deuh mahmah in zong America zong va pai khin uh. Inah tunah Kawlgam hong tung khin, Kawlgam hong tung khit tak ciangin ah, hiah Malaysia a va pai laitak uh hi inah, Pasian inah sih dektak het mahmah tawh bom inah a inn zang, a lupna zang tektek mah a kha hi inah. Tentak ciang zong sia, kilawmna sak dong gen mai inla zong, mipi in zong Pasian hong kepna zong za nuam i tak ciangin mah tawh lunglam kokhawm nuam i teh. Lamdang mahmah, kei bang ka it kawmkawm a Pasian min a na phatphat ka hi ve. A lupna tektek mah uh ah bom a kia hi mawk in maw. In Lashio ah Pasian inah thupha pia inah, Pasian i hehpihna thuphate hangin ah zong pawlpi mite bek hi lo, minam dangte mahmah zong pen antang, sathau cih bang, a nek le dawn, nikten puansilh tawh huh ziahziah. Tua kawmkal ah Pasian nasepna nuam a sak mahmah laitak un ah tu laitakin ah na kisem thei nawn lo, hong suak vat khat a hong om inah, ahi zongin ah Pasian inah mun tuamtuam ah hong paipihsak inah, tu laitakin ah zong leitung bup thungetna, tatsat lo thungetna zong Pasian hehpihna tawh hong kihel thei manin ah siapa tung lungdam mahmah hi hang. Tua manin ah tunah am lua ahih manin ah siapa hun pia masa ni inah, siapa na deih tantan hun hong zang hen la. Tua khit tak ciangin ah i thungetna bante Sia Kaipi i makaihna tawh pai toto lai ding hi hang cih hong gen nuam masa ing. Sia, Jesu min tawh muak ung ei. Lungdam ei le, kei zong kong kihel zawh loh, Zoom kong kah zawh loh ung sawt pian. Khualzin cianga la i tunna khempeuh ah Zoom lem lo, hun kingah lo. Inn ah i om sun cianga la lai hoih lo, Lashio bang diakdiak maw. Tua i ciah mei senpi lo. Tua teng tawh Zoom ung kikah, kong kah loh sawt peuhmah in. Lawmten zong phawkphawk lai ta maw i cih leh Sia Kaipi in hun zang ding a hong gen inah ei, Sia Kaipi ten, makaite in hong phawk lai ei, lungdam ei ci a, a na angtang mahmah hi ing ei. Hun hong pia Pasian tung le makaite tungah lungdam mahmah ing cih lungdamna pulak nuam masa ing. Tuni tak Zoom a hong kihelte hi ta leh, laitung panin ah a ente hi ta leh na vek un ah Jesu min in na khut ung len ing. Mimal khat kim a thak in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Inah kei bel ka hun a sau kha pahpah thei pawl hi cih ciat inah a tom theithei dingin hong hanciam ning in. Lai Siangtho i sim ma inah dena Dr. Zambawi in gen mah bang inah teci panna tom khat nei pak ning inah Lashio ah pen July ni 3 ni pan kipan sun le zan tawlnga vet lo a kikap citak a hong kikap mawk uh. A diak inah i tel lai a en en zong tampi om ni inah en khol lo i amah le zong i theih ding inah a langlam kumpi galkap langlamte pen a tomin Kokangte makaihna kici maw. Kokangte makaihna kici inah, Kokang i cih pen a zang a tel lo pawlkhat bangin Sen tawh kinai mahmah uh maw. Sen pau pian le Sen lai pian mah a zang uh hi. Inah amau kikhenna bel a tawmtawm bel om sam vak in a hiang Sen nam pian dan mah kiciamteh hi in. Amau makaihna hi inah a hiang a kipawlpih tuamtuam tampi om unteh khauh mahmah mawk uh in. Bangbang hileh Lashio ah galkap len khuakim khempeuh ah Chilen tajian kikoih. Tuate a sungah zong tampi om lai. Tua khitte Taimu pa tutna, Taizung omna ite Lashio peuhmah zo buang kente i cih mawk leh a kha bang ang cin tak ciang ang la zo veve mawk uh e maw. In bang phawksak hiam cih leh Lai Siangtho sungah Zekhariah lian 4 neu 6 ah galkap tam neihna hang hi lo a cih bel a man mahmah pian khat hi mawk. Galkap tamna tawh kidal zo lo, kihu zo lo maw. Late 33na ah sakol galkapte lametna a mawkna hi a cih khat bangin ah, hong hon zo lo, mipite honkhia zo lo, huh hong zo lo i ci mai diam maw. Tua khit tak ciangin ah ni 20 sun tawh zan tawh deihtak kikap ahih cianga ni 20 inah mipi la tai un hong kici tuan lo, kikap ziahziah in tua thautang laka kiom hi inah, ni 20 inah ko inn hong kha inah Sawtai Dung a kicite hi inah, July ni 20 nitaklam nai 4, nai 4 sat nai lo deuh khawng khat hi inah, tua ko inn muanhuai cia tua ni pen ko vengah, ko veng lamah thautang kiakia inah bom khawng lang kiakia, ka inn khang vuah, ka inn gal vuah, tuate huang sungah tu kici kilau mahmah in kipusuak ngam loin ka vengte uh zong no inn bit, Pasian hehpihna tawh inn pen a mun bel ei kham lam dana zang lo inah ken pian ahih cianga that thum hong suak, inn pen that thum suak ahih cianga no inn muanhuai cia veng le pam teng ko inn hong bu ngei ngai uh. Tua tak cianga ko zong a laikhanah bit lel inte a laikhan ci inah a laikhanah om in, midangte pen a nuaikhan teng a lumsak in, tua banga kiom lai pen nai 3 sun an nek khitte tawmvei tawlnga lupna tungah lum. Tua le phung hong pai, nai 3 te phung hong pai inah tho in, tho in lawmnu zong tho inah lupna khan gei mah, lupna khan i a kongkhak cin mah tu inah pualamah sabuai khat om in tua laitakah Lai Siangtho sima tu thakhat ang ging puak vat inah meikhung kizial ngeingai inah ko inn sung hi mawk ta. In tua tak cianga a tom inah pusuak in inn nuai a tuaksuk, veng le pam teng ka inn nuai vuah hong bu ngeingai ko inah, tua pen ko inn hong kikha zawsop in bang phawk ka hiam cih leh mihingte lam inn le kulhte in bitna daihna taktak hong pia zo lo hi. Ba daihna taktak pen bitna i cih pen Pasian khutkuak sung la phuak pan a khutkuak sung muanhuai hi a cih banga tua Pasian khutkuak sung bek mah a muanhuai hi cih hong phawksak hi. Ko zong a sicip lian thei. Tua pen inn huang sungah hong kia maimai hi loin, dena sia Dr. Zambawi cih takinah inn veranda, mailam veranda pan hong lut a tungkhum sikkang kha letsuk in tuate inn kongkhakpi gei-ah kawm, a umna kawm tai inn hi in tua lai zong letsuk. Tua paninah a nuai-ah puankoihna bizu om inah tua puankoihna bizu teng deng khamsuk. Tua khitte taman talen sual concrete ma kihih pen tua letsuk lai in muanhuai lel inte ka ci uh a laikhana ka lupna tung tektek vuah a bom hong puak kham. Lupna tung, lupna zan a gei-ah sabuai khat om in tua tungah ka phung ka koih in, ka phung zong a bang lian in kha hiam thei lo. Ka phung zong zan ai phung 13 te hi inah cih banginah muh theihna tuamtuam tampite sia mah taleh a hun lapin Pasian in hong samkhia in phung hong pai cih zong Pasian sapkhiatna khat na hi mawk hi cih phawk ing. Tua ahih manin a aw nem tawh hong sap loh hang phung mi khat zanginah hong pai inah tua pana tho in ko nuntakna tua a khan lupna khan gei mah a om hi napi ungin bangmah ci vet lo. Ngaih bel ngaih mahmah le meikhu kizial lian thau vui khu maw. In tua teng tawh hi taleh bangmah ci loin nuntakna hong hawisak Topa tungah lungdam ko masa ing. Topan minthanna tang ta hen. Late nambat 118 tang 17 ah kei ka si kei dinga Topa hong hotkhiatna thu ka gengen ding hi a cih mah banginah Topa na mang hotkhiatna thu a gengen lai dinginah hong deih hi ci-inah lungdamna na ko ko ung. Khat veivei bel Topa ko inn sese ahih kei le mite zong a inn sung a huang sungah tu cih ciang khawng hi a, ko a ka lupna tung sese uh a ko mahmah hong kisawm mahmah tawh kibang lian se a, ka lupna tung sese uh ah hong tung kiat cih khawng Pasian bel khat veivei kidong nuam dekdek pian ei. A hiang Pasian in ah ama phalna om lo a piang lo a, Pasian theih lo a piang hi lo a, ei a ding a siang gelsak het lo ding cih lametna tawh lungdamna na ko ko ung. Tuate ni khat om lai-in pawlpi mite in thau gingging kawmkal, thau vui thau tang kawmkal lak mah ah hong pai in, a leivui teng hong siansuahsak uh maw. In oh kitam tua a tung that bang pen bel a vui zihziah hi in ah, zan puan koihna bizu deng zan in ah, lukham khawng kitheh zak gawp, a pua sungah te khawng zan gawp in ah, tua bang kawmkal pan in ah, bangbang hi leh hih bangah thau lak gingging in taktak hong khak ciang kilau lua ta, om om ding pen bel hi thei nawn mahmah lo, i dip kol lua ta i cianga bangbang hi leh ci-in ah, mawtaw zong om nawn lo, haksa mahmah in tua kawmkal ah na paikhia thei ung in ah, 12 ni, ni khat tam lai in ah, 12 ni in ah Lasu pan pusuak in, Tongzi pen nidang in ah nai 6 sung, nai 7 sung hi leh a kitung. Ni khat a kinoptun mahmah pen lamlian teng, lamhoih teng kisusia, lei teng kisusia mang khin, kikhak cip ahi ta ahi cianga, gamlak ah tawlan, gamlak lamkot kizong tawm lakah kipai hi in ah, tua teng tawh ka pai uh pen, Tongzi pen ni nih le zan khat ka pai tak uh ciangin ah kitung zo pan hi. Tua tak ciang Zangkung taisuak vet ni ci-in Zangkung taisuak vet in ah, Zangkung ah inn sap, hotel ah kal khat khawng om in, tua sungah inn sap zong in, tua panin ah Zangkung ah inn sap ah i om veve, Mali ah i tanaute la om, ka tute uh zong om. Tua i ciangin ah bangbang hi leh tate tute vil kawmin, gospel pai kawmin Mali pai nung pai ni ci-in ah Malaysia na pai hi ung in ah, 23 ni in ah Malaysia na na tung ung ci. Tua thak in ah komau vai hong pulak nuam ing. Thu masa in ah tua teng pulak phot ni. In Mali ah pen September kha 20 ni teh ciah kik sawm ung. Kha le tuni le Topa kammal tawh thalak nadingin ah, tu laitak themcik khat Lasu lam zong a tel nuam hi mah le, August kha ni 3 ni in ah i mipi galkap lam, Kukan galkapten teng zo in ah, khuanawl a tat khempeuhte nauhso khin in, tua teng tai ah, tai zung ah a vek a kigawm mang a om pen luh in, a vek vua luh zo ci pak ni a tom in, galkap khempeuh, galkap khempeuh kiman in, tu dong koi teng a koi a bang cihcih kithei nai lo in, computer te ka tu ah kikhol kici, tua teng ah khum phot uh cih khat kigen in, tua ciang hi phot in, pawlpi mite zong ka vek vua galtai mang khin in ah, Tongzi lam a om tawh, Zangkung a tung tawh, Bawduin lam ei lemlemna a kitai hi mai phot, kuamah a kihuh zo sawn zong om tuan lo. Tua bangin ah kitai laitak hi. Lasu Emmanuel Tuiphum pawlpi hi ung. In biakinn zong nasia taka that thum ka lam uh a zo ding hi ta. Paren pauh man thuah ding le zat zut ding, zat zut zong a pualam a zo phial hi ta, a sung a kipan ta. Tua pen kinusia cip hi phot, biakinn ah zong kuamah om ngam nawn lo, a tung teng bel, a kipat tung lam teng bel biakinn ah hon khat in ah bel in, ahi zongin ah biakinn belh theih hi nawn lo. A Kukante khuasung lut zo mawk in, biakinn sak khawng ah, Lahu biakinn khawng ah Kukanten panmun la in, tua pan a kap, kikap ziahziah hi ta. Kukante omna teng vanleng tawh nitak a galkapten bom khiat ziahziah hi ta, ahi ciang a a kiom ngam nawn lo in, biakinn tawh kalh in a kipusuak khin. Pawlpi mite zong inn thum khawng khat bel cian in, tua lo khempeuh a tai khin hi. In Lasu bel zan citak a zan hi mai. Biuha lan a cih pen, Biuha lan a cih tai zung tawh kinai in, tua lam bang kinak hi mahmah ahi ciang a, inn a ding khat zong om nawn kei kici phial in, A iang a taktak bel va mu nai khang in maw. In zan citak a zan hi. In Pasian hehpihna tawh tua kawmkal ah ei biakinn Pasian in hong kepsak in bangmah ci lo bilbel maw. Thautang in kha lo. Tua khit tak ciang a kinung theih tak ciang a, a tunga thu kiza nawn lo, kinusia hi ta in, pawlpi mite gal kikapna a ven ciang a, a inn le lo en ding a, a van a pai khat in a biakinn a va pai in, Kukan ten zong biakinn a tawlkhat a na giak dan uh na hi in a, a kikap sum mahmah laitak uh maw, biakinn pansan a na na om dan uh hi in, pawlpi zan puan, zin puan teng phah mang in a, ekbuk sung khawng ah, buthai gei khawng ah lupna bawlsa lukham khawng tawh nam litlet in, amau zong a bitbitna zong in cin maw, a bitbit, a bit theihtheih nading a om hi in a, amau paikhiat khit ciang kong hoihtak kikhak nawn lo ahih ciang a tawh kisatkhia a lut uh ahih ciang a, gutate lut in biakinn ngakte, biakinn a omte in a cia a taitak uh ciang a cycle teng a van teng uh a nutsiat teng bel a vek a mang cih ciang khat hi in, tu laitak pen Kukan ten uk in a galkap teng kiman, galkap om nawn lo in a, zato hong kik cih khat kiza maw. Tua le Tansinyi khuasung si pen phoih in a, khuasung a mu in, khuasung phiat Tansinyi bawl in, Tansinyi bawl in a, tua misi luang tampi tak mah a kawmkawm, inn kawmkawm, dai kawmkawm ah kimu in, misi luang bekbek bel a halhal pot uh hi mai e, tawlkhat maw. In tun bel Lasu a mipite hong ciah un, inn ciah, hong ciah lo a inn ngak lote a inn uh cheih peihsak ding cih thu khat hong thang leuleu ven. Mipite hong sam kik ve un a hiang, galkapte in tu in a mun khat ah sakhan khat bawl leuleu in kumpi galkap lamte in Lasu sim kik ding a galkap a kaihkhop laitak uh kici. Taimu zong a thak khat kikhan, Taimu luipa bel a kiman lakah pa maw, cih bang dinmun hi in, kuamah ciah ngam tuan lo. Galkapte in bom tawh, vanleng tawh sim kik ding, tuate khatvei do kik ding cih khat kiza ahih ciang a, kuamah ciah ngam tuan lo cih bang dinmun hi. Ko inn pen ko taikhiat khit ciang zong khatvei thautang in na kha kik dan hi in a, thautangpi bel hi nawn kei in, a tang a leng sawn, thautang neu a leng sawn khat in khai in, mawtaw, ka mawtaw a nung man teng zan in, a pang tawm khai in, tua le paren pauh man zong sia kik leuleu, paren pauh man khat inn mai lam ah te maw kitam in, tua teng khat a nung ciang a, a kinung muh kik kik hi e. Cih bang hi in, bangbang hi ta leh pawlpi mite khat bel, papi khat kum 77 a pha, i sanggam Kachinte hi in a, amah bel thautang khakna tawh hong nusia in, han ah zong kivui thei lo in a, lamlianpi gei, amau inn mai lamlianpi gei, huang, mi huang gei khat ah dum to in tua teng ah kiphum pak mai hi phot. Tua dan a kiphum a kinusia hi photphot. In tua lo teng bel pawlpi mite bel bit ung ci. Siatna tampi om kawmkal ah nuntakna hung kawm lai Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Topa min phat hang. Khale, i gen nop tampi om in teci panna ci ni. Tuna Topa kammal Khang Tangthu nihna, a lian 7, a neu 14. Khang Tangthu nihna, a lian 7, a neu 14. Keima min in a kisam ka mite, amau mahmah kiniamkhiatin, thu ngenin ka mai hong zong a, amau gitlohnate panin a kihei uh leh, keimah in vantung panin ka za ding a, amaute khelhna maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Mun khat sim lai ni. Mun thum sim sawm dih ni ei. Mate a lian 18, a neu 19. Mate a lian 18, a neu 19na ah, leitungah note nih thukimin na nget uh na khat peuhpeuh vantungah a om ka Pa in hong pia ding hi. Mun khat sim lai ni. James laikhak a lian 5, a neu 16. Tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in vang nei a, na lianpi sem zo hi. I thubulphuh deuh dingin ah, tangmi thungetna i vangliatna, tangmi thungetna i vangliatna cih thubulphuh zangin ah Topa kammal pulakna khat nei dih ni. Tangmi thungetna i vangliatna cih maw? Tua siksan in ah thungetna khat, thalakna khat tom khat nei ni cih lunggulh ing. Kha le ei Zomi tatsat lo thungetna a kihelte pen khatna ah tangmi thungente hi hang. Aitang ahih kei leh palai tangmi thungente hi hang. Ezekiel a lian 3, a neu 17na ah Pasian in Ezekiel kiangah, Israel mite galvil dingin nangmah kong koih hi, a cih bangin i minam bup a dinga galvil ahih kei leh tangmi thungen dinga Topan eite hong koih hi. Ei ut mana kihel kha hi kei hang. Pasian in hong seh manin hih tatsat lo thungetna ah a kihel hi zaw hi hang. Tua ahih manin Pasian in eite pen i minam le i gam a dinga tangmi galvil dinga hong koih hi. Thauvui thautang, thauvui galhiamte tawi-a galvil dinga hong koih hi loin, thungetna galvan tawi-a thungetna tawh galvil dingin ah hong sehte hi hang cih a thakin a kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah mihing muhna ah i thungetna ni khatin nai khat zong thupi lo khol kei le kilawm. Mi muhna kuaman zong phawk kha kenteh. A iangah i nasep pen nakpi takin thupi mahmah le lian mahmah hi cih i phawk ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah ei i thungetna tungtawnin ah Pasian in Kawlgam bup thupha pia dinga, siat cimitna pan siat cip nading pan honkhia dinga, Zomite i minam mahmah zong Topan siat cip nading pan hong honkhia ding hi. Tua ahih manin khat veivei thu i ngetnget hang kilamdang kei e i cih hun zong khat veivei om thei a, thu nakpi takin kingen kei leh hih bang ciang dinmun bekah om lo ding hang a, nakpi takin kisia lai ding hi. Thu i nget manin ah, thungetna tawh gal i vil manin Pasian in i Kawlgam bup le i Zomite hih tan ciangah hong kemkem hi cih a thakin a kiphawksak nuam hang. Esther in ah Judah mibup suahtak nading, sihcip nading, sihmang nading, kithahmang nading pan a suahtak nadingin thauvui thautang galkapte kawi masa lo hi. Thauvui thautang galhiam zangte ko masa lo hi. Tuate kiangah huhna ngen lo hi. Ama nasep masak le Judah mi khempeuhte in suahtak nadinga a nasep uh pen a galte uh bangci do ding hi masa lo hi. Galte koici do ding bangbang hileh i vekin ei zong thau i tawi kei leh ci lo hi. Bangci hiam cih leh Pasian kiangah ni thum sung antangin thu na ngen un ci hi. Tua mah bangin kei le ka nasemte in zong kumpi inn huang sung panin ah ni thum sung antangin thu ka ngen ding uh hi. Ute naute, tuni-in ah Judah minam bup suahtak nading, suahtakna kingahna pen thauvui thautang lum le tei tawh suahtakna a ngah uh hi loin, Pasian kiangah antanga kiko a thu a nget manun Pasian in a minam bup suahtakna a pia hizaw hi. Tua ahih manin tuni nang le kei nasepna pen nakpi takin thupi hi. I thungetna pen ei le ei a manpha mahmah hi hang cih kiphawk dih ni. Galvil hi mawk hang. I minam a ding galvil hi hang. Kawlgam a ding, i gambup a ding galvilte hi mawk hang ci-in ah tha a la kim ciat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua bek hi loin i Lai Siangtho simna mahmah ah zong Israel mite Pasian in aituam it ngiatin, gualzawhna pia in, lamlakin makaih in, sa duhte sa pia, an a duhtak uhte manna moh pia, tui a duhtak uhte suangpi nangawn pan tui phulsak, a galte tawh kibang ngiat lo, Egypt ah khuamial, Goshen ah nitangin a tuam vilvel in ah Pasian in kem hi. Ahi zongin ah Pasian thu mang lo a, Pasian phawk lo a, a om khak tak uh ciang, kialpi maw, galtaina maw, ahih kei a leh pulnatna maw cih bangin ah a tuamtuam in ah na na tungsak zel hi. Dan na na pia hi. Tua ahih manin ah tua bang hun sung pan Pasian teeltuam, Pasian ittuam hi napi in, Pasian in ah dan na na pia in, a muhdah man hi loin ah amah a phawk nading a deihna uh hi. Tua mah bangin ka mite tungah guah zu loin kialpi a tun ciang, ahih kei leh pulnatna a tun ciang, ahih kei leh gal lelin galtai in a om ciang, keima minin a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka mai hong zon vua leh gitlohna pan a kihei uh leh keimah in amaute thungetna vantung pan ka za ding a, a leitang uh ka hoihsak kik ding hi ci hi. Tua ahih manin i leitang a hoih nading, i Kawl kumpite mahmah zong missionary Adoniram Judson a kipan sangmang tampite a na bawlsia ngeite hi. Tua bek hi loin Lai Siangtho a haltum ngeite hi. Haksatna Pasian Jesu tawh kisai bawlsiatna tampi a pia ngeite hi mah hi. Tua bek hi loin Pasian deih het loh milim bia gam le lei a makaite hi hang. Tua ahih manin na hihte i kumpite mawhna, tanglai-a i kumpite mawhna a mai nading, Pasian gah gim piak ding, Pasian hehna a dam nadingin tunin ei tangmite in kiniamkhiatin i gambup, Kawl gambup tangin kiniamkhiatin Pasian maipha zongin thu ngen ding hi hang. Kiniamkhiatin Pasian maipha zonga thu i nget a leh i kumpite in hong thei kei phial ta leh, hong phawk kei phial ta leh, ei tangmite i thungetna hangin Kawlgam hong dai ding a, ki-ukna hong kikhel ding a, tua bek hi loin Kawlgam bek hi lo i minam sungah zong lungkhamhuai mahmah, kilem loh citaka kilem loh kigal, ei le ei pen kido, gal le sa bangin kido, kikap, kithat. Tuhun pen a siam cianga nidangin kidah mahmah a, tuhunte a siamte a kinuam hun hi mawk hi. Tua pa tua nu si ei, tua ten tua zah that ei kici leh a dah mahmah a om mah banga lungdam mahmah pawlkhat na om hi mawk. Tua pen midang hi lo, Zomi sung veve ah zong a om hi mawk hi. Tua ahih manin Zomite i mailam maban ding pen lungkhamhuai mahmah hi. Ei le ei galkapte do loin a tawpna ei le ei kido hi ta. I khamlam khawng zong ei le ei kido a, galtai ngeingai. Tua ahih manin ah i minamte ading mahmah in zong Esther in ka sih le zong a si ka hi zaw mai ding a, kumpipa kiang ka va pai ding hi a cih bangin, bangbang hileh i gim i tawl ta zongin i sih le zong a si hi zaw mai ning. Ka minamte a ding kei sep theih thungetna hi, Pasian kiangah kikona hi ci a, i hun awng lo pipi, man lo pipi mahin Pasian le i gambup i minam a dingin i hunte khen vauvau, khen tangtang in ah thungetna in ah hun a zang dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tuni ciang zong i thungetnate man hi ciat i hih mana thungen hi lo hi hang. Kei bang hun man zo keng, siang gen leng Pasian le makaite mai, mipite mai ah pulak ing. Nisimin ka nget zawh loh hun om ahi hang, ka phawk hun, ka hih theih hun simsim in ah, i makaipa Sia Kai Pin thunget ding hong pulakte sim zel in, tua thungetna na na nei zel ing. Tua ahih manin ah man le man loh, man mana thungen ding hi loin, i thunget pen nasep lianpi khat hi cih khat in i ngaihsut ding thupi sa ing. Martin Luther in ah puankhuiten puankhui in, khedap khuiten khedap khui in na a sep bangin, thu um miten i thunget pen Pasian muhna nasep lianpi a semsem i hi hi ci hi. Tua ahih manin ah eite pen nasep nei lo hi loin nasep lianpi a nei, nasep lianpi a semte hi hang ci a thakin a kiphawksak nuam hang. Israel kumpite i et tak ciang Pasian phawk loin, Pasian nung hei-in kiphasakin a om tak uh ciang guallelhna, gallelhna, a gam sungah guahzuk lohna kialpi maw, gallelhna, galtaina maw, pulnatna maw a tun tak ciang, makaite ahi zongin kiniamkhiatin, a hi thei zahzah tangmi thungenten kiniamkhiatin Pasian mai hong zon tak uh teh, Pasian in lamdang takin a mawhna uh maisakin ah thupha pia hi. Tuate sung panin ah i theih Khangtangthu nihna a lian 12na sungah, a lian 12na sungah Judah kumpi Rehoboam a thahat ciang Pasian thukham nusia hi ci. Tua tak ciangin ah a gal Pasian in Egypt kumpi Sisak leng galkap 200,000 le sakol tungtuang galkap 60,000 tawh kuansakin gal piangsak pen Pasian hi. Guai gal a omsak pen Lai Siangtho i et teh Pasian mah in omsak, Pasian mah in vengsak hi mawk hi. Tua ahih manin ah Rehoboam pen a kumpi gam a sim dingin Pasian in Egypt kumpipa na sawl hi. Judah gam Jerusalem a kipan susia dinga Pasian in a ngaihsut kim lai. Hih thu a theih tak ciang kumpipa kiniamkhiatin Pasian maipha hong zong a, a lungsim kiniamkhiatin Pasian maipha zongin thu ngenin a kiko tak ciang Pasian in a kamsang Shemaiah, kamsang Shemaiah sawlin Pasian kiang pan thu bangci tun hiam cih leh Khangtangthu nihna lian 12 a neu 7na ah, 6na ah, 6na le 7na. Tua ciangin Judah uliante le kumpipa kiniamkhiatin Topa thuman hi a ci uh hi. 7na, amaute a kiniamkhiatna thu Topa in a muh ciangin Shemaiah tungah Topa thu hong tung hi. Amaute kiniamkhiat ahih manin ka susia kei ding hi. Amaute ka suaktasak liailiai tei dinga Sisak khut tawh Jerusalem tungah ka hehna a cingin ka tungsak kei ding hi. Pasian in uliante le kumpipa kiniamkhiatin Pasian maipha hong zon ciang, a muh cianga a thu suksiat dinga a gelsa pen a thu hei kik a, a lungsim khel kik a, susia nawn lo hi. A neu 12na bang ci lai hiam cih leh, amah a kiniamkhiat ciangin siat cimitna a pian loh nadingin ama tung panin Topa hehna kiheikhia hi. Tua tham loin Judah gam sungah thupaizia zong hong hoihsak hi, ci ngiat hi. I gam sung thupaizia hoih nading, Kawlgam ki-ukna, Zogam ah, Zo minamte sungah, Zomi sungah ki-ukna thupaizia a hoih nadingin, tunin i kumpite kiniamkhiatin Pasian mai zong kenteh, a hiang amaute tangin eiten tangmi thungetna galvil sem ding hanga, i gam a dingin nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Tua i thungetna tungtawnin i gam ah thupaizia hong hoih ding hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin eima mapan theih le eima sep theih bangmah om kei ahi hang, Pasian maipha zongin thu ngenin lungsim kiniamkhiatin thu ngen leng Topan a lamdang takin thupha hong pia ding hi. Kumpite nihna lian 25na sungah Jerusalem a pukna thu mu hi hang. Babylon kumpi Nebuchadnezzar in Jerusalem um cihin biakinn a kipan kumpi in Jerusalem khua sunga inn khempeuh halin inn liam khempeuh haltum hi. A ukte makaite manin Babylon ah ciahpih hi cih thu mu hi hang. Tulai khuahun tawh kibang hi. I Tedim khuapi Zomite na diakin Tedim kampau Zomite a dinga i khuapi Tedim hong kihalsak, hong kisuksiatsak hi. Hih hun laitakin tun en bang sem ding? I mite galtai hi. Nidanga galtai a thei ngei lo mi tampite galtai uh hi. Tua ahih manin ah hih hun laitakin ah en bang sem ding hiam? I gam i lei a dingin, i khua i tui a dingin, i omna panin ah koi mun koi mun koi lai gamah om ta leng Pasian kiangah kiko a, galvil nasep, tangmi nasep thungetna nei ding hi hang. Nang le kei kikona thungetna tungtawnin i gam a daihna hong om kik ding a, i gam hong kipuah kik ding a, i minam sungah ki-itna hong om kik ding a, nopna Topan hong tungsak kik ding hi. Tua ahih manin ah tangmi thungetna nakpi takin ah manpha mahmah hi cih pulak nuam hang. Jerusalem kulhpi kisiacipin kinusia, biakinnpi mei tawh kihal, biakinn sunga ngun le khamte, khamhaite a vekin kiciah, Babylon ah kipaikhiatpih, mite kiman. Hih thu Persia kumpipa haitawi pa Nehemiah in a zak tak ciang om thei mahmah loin sun le zanin ka kap niloh hi ci. Sun le zanin kap niloin ni tampi sung antangin thu ngen a, Topa aw, ka mite kiman, ka khua ka tui uh kihal hi. Jerusalem na khuapi siangtho vut le vai suak khinta hi. Biakinnpite kisusian kihal hi, ci-in Pasian kiangah nakpi takin ah hong kiko tak ciang Pasian a hehna damin, Pasian in ah a vei mahmah Nehemiah, amah tungtawnin Jerusalem kulhpi lam kik dingin Topa na zang hi. Kulhpi a lam theih nading kumpipa kiangah a khuan a nget le ngah a, tua bek hi loin kumpi budget zangsakin Jerusalem kulhpi lamsak kik hi. Sing le suang van kisamte, kumpi dang tuamtuamte kiangah huhna ngenin tuate in phalna, itna, deihsakna nei-in van kisam khempeuh kipia a, ni 52 sungin ah Jerusalem kulhpi Nehemiah makaihna tawh Topan zosak hi. Mite kipumkhatsakin, thalawpsakin Pasian in mavanna pia hi. Tuni tangmi thungen sia siamahte, nu le pa, u le naute, tunin i gam kisia in vut le vai suak hi. Biakinn tampite kisia hi. Dena i gen Lasu ah i sanggam Kachinte biakinn a zumte uh bang zancip mang ta hi. I sanggam Lahu ten 2022 a biakinn kong honna a nei uh pen a vekin zan mai hi. I sanggam uh ah te a biakna zum tuamtuamte zong guai gal le sang tun ciang hih biakinn hi, hih Pasian nasem hi cih hong kimap peuhmah loin ah suksiat citak mah kisia hi. Lasu bangah innkuan khat zingan ne dinga kithawi lai, a vekvua si, innkuan mi guk a vekvua si, thautang kia in ah a vekvua kha in si. Tua lakah naungek kha 4 a pha khat suakta ci-in a kigen hi. I sanggam Kachin pastor khat zong thautang mah in kha in si tampi tak om hi. Pidawta biakinn tampi kihalin, inn tampi kihalin vut le vai suak hi. Tedim ah zong tua mah bangin ah inn tampi kihalin vut le vai a suak tampi tak om hi. Tunin hih i kulhpite ki-itna kicim, khat le khat gal le sa kido, a kicim ki-itna kulhpi kicimte tunin thungetna tawh tangmi thungenten lamkik ding hi hang. I gam i lei hong kipuah kik, hong kizun kik zawh nading nang le kei nakpi takin thungetna tawh maipan mahmah nakpi taka thu i nget zawk kul hi. A beisa sangin nakpi taka Pasian maipha zong zaw a, tangmi thungenten i nasep ding tam mahmah hi. Thu nakpi takin i nget semsem kul hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tangmi thungetna vanglian Elijah pen mi maimai, ei mah banga mi mawkmawk mah hi. Ahi hanga guah zuk loh nadingin thu ngen a, guah zu lo hi. Guah zuk nading thu ngenin guah zu hi. Baal kamsang 450-te mai-ah, Pasian mai-ah amah bek kiko ta leh, amah bek hi ta leh Pasian in gualzawhpih in, vantung pan meikhiat, gualzawhna meikhiat in, kamsang, Pasian kamsang amah guak bek hi napi-in, Baal kamsang 450-te tungah gualzawhna ngah hi. Tunin ei bek i hi zongin Pasian lamah, mite in Pasian nusia in, Pasian phawk nawn kei phial ta leh, ei bek i ding zongin Topa mai-ah lungkia loin hangsan takin i kiko a, thu nakpi takin i nget nak leh, i gam hong dam ding a, Pasian in i gam sungah, Kawlgamah, Zomite sungah gualzawhna mei hong khiat kik ding a, ki-itna mei, kipumkhatna mei hong khiat kik ding a, i gam hong nosuah kik ding a, Pasian in hong palhkhiasak kik ding a, zungkha in, pakkhia in, palhkhia in hong gahphasak kik ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah tangmi thungente Ezekiel bangin galvilte zong hi hang. Nehemiah bangin i gam kulhpi, i minam kulhpi a kicimsate a lamkik dingte hi hang. Judah gam kisuksiat cip nading pan makaite in Pasian maipha zong na kiniamkhiat ciang, Pasian in a suksiat nading pan hei kik in, thupai zia hoih suksiat, sukcim, siatna cimit, siat cimit nading pan Pasian in honkhia in, thupai zia hoihsak kik in, damsak kik hi. I Lai Siangtho simna ah, keima min a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiat in, thu ngenin ka maipha hong zon vua leh, amaute mawhna khelhnate maisakin a leitang uh ka hoihsak kik ding hi. Tua ahih manin eite kiko in, tangmi in ah i minam makaite, kumpite, mipi tangin ah kikhamin, Esther a mipite le kumpipa kikalah ka sih leh zong a si hi ning ci-in kikhamin, kumpipa mai-ah a pai tak ciang, kumpipa maipha ngahin Judah mi khempeuh siatcip nading pan suahtakna a ngahsak nu a suah bangin, tunin eite i minam le i gam le Pasian kikalah Esther bangin kikhamin, ka sih leh zong a si hi ning ci-in Topa kiangah i kiko a le i kikona Topa in hong dawng ding a, hong gualzosakin i gam hong hoih kik ding, hong pak kik ding, hong palh kik ding hi. Elijah thungetna vanglian hi. Midik thungetna vanglianin na lianpi sem hi. James laikhak sungah cih bangin eite thungetna vanglianin na lianpi sem hi. Khat guakin zong thu kingen thei mah. A hiang i Lai Siangtho simna ah note nih bang kithukimin keima min suangin thu na nget vua leh vantunga om ka Pa in hong pia ding ci hi. Tua ahih manin khat bekin ngen lo a, i vekin i hun ciatah Topa tungah kiko. England pan a kiko om ding, UK pan, tua ciangin a Thai pan a kiko om ding, USA pan kiko om ding, Kawlgam pan, gam tuamtuam pan, India pan, a munmun pan Topa mai-ah kiko leng, leikiu li pana Topa mai-ah i kikona Topa in hong za ding a, i gam i minam hong pallun kik ding a, hong nosuah kik ding a, Topa hoihna, Topa nopsakna, gualzawhna mei, ki-itna, kipumkhatna mei, nopsakna, hauhna meite Topa in hong khiat kik ding hi. Mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Tuni-in ah Siapa gente a malmal in ah leikeu laka a tak guah tui bangin ah, zaknop mahmah leh Pasian in ah sathau tampi tak hong nilhsak hi cih gen kul lo in ah phawk hi hang. Hanthotna hong nei bek tham lo in ah khat veivei kei mahmah zong huai thu ngetnget hang na bang ci mawk hiam ka cihcih hun peuh om thei tutut mai e maw. Ahi zongin ah Siapa na gen ciangin ngen kei leng tua sang sia zaw lai ding hi a cih ngeu pen nakpi takin ah ka lungsim hong hanthawn, lawmte pau le hong nehnosak ahi zongin ah a hoih lam cin in ah thang lak piang mahmah hi cih zong gen nuam phapha ing. Tun ah a ban om laite Sia Kaipi in ah pesak bangin ah hong zek toh ding Sia Kaipi sam na hang. Ai le guai, a masa in lungdamna thu gen pulak nuam a ngei. En, i thungetna pen tuna 2536 ni hong tonpih tawh hi. Hih pen Pasian thupha taktak le mihing kipiak zawhna, hanciam zawhna hi het lo. Kua le kua, a kuate zolzol le zol bawlbawl kei, a inn phualzang a va pai in va zol kei cih lo in no. Pasian in ah thungen dingah hong teel le Pasian in thungen dingah hong piak, hong teel tuam sathau nilhte tawh kibel pawl khawm a thungen i hihna kong gensa zel mah ven tua a thakin hong phawksak nuam phapha ing. In, na omna mun peuh panin ni khat nong kizopzawh, ni khat ahi zong, kha khat ahi zong, kum khat ahi zong, zekai ing manlang in cih ngaihsutna hi zaw loin, aw, Pasian in kei hun dingin ah Pasian in kei hong sawl hi ta a cih tua a thakin hong phawksak nuam ngei in. Kong gensa zel mah bangin mi tampi tak bel zawn maimah in zasak maw. Zasak cih takte lam khat panin gen leng kei om mun panin ah, bang ai ta, Viber hi lian kei zong, Messenger kei zong information ka neih bangbang a, ka hawi khat ka zaksak hi na. tampi tak zong zasak bai nga hiang. Ong kidawng kim lo ve maw. In tua teng khempeuh kong gen zel sa mah banga i zaksak khit takteh ka lungsim ah pen bang om hiam cih leh sikhup bang a maw, tua sikhup a pai ciang a sik bek mah hup dan a maw. Aw, Pasian in a munmun a thungen dingin ah Pasian in hong puak toto hi ta a cih maw, tua a thakin hong phawksak phapha nuam ing ei. In tun Sia Kam mahmah zong ken a zin ding sa lo ve maw. In Sia Kam ka sa yen kei kile Sia Kam pen hun hong zat lo hong sawt ve aw ci ka contact le a om mun zong gen lo in hong hi thei ni ngei hong ci pah in tua lei nung muhmuh le amah a khualzin na na hi in maw. Tua kawmpi mah in a hun manpha hong pia ngiat na hih manin Sia Kam tawh zong nakpi takin lungdam. Tua khit tak deden a Sia Zam Bawi in a gensa mah bangin i thunget nading a thakin hong phawksak toto le thangguan ngiat le maw. Tua bek tham lo in ah kei bang ka ngaihsut khak ni het lo. A Kawlte, a kuate, a kumpite mawh saksak ding hi lo in tuate tangin thu nget ding cih mawk pen amau i hawi khat na teng khempeuh pen a thakin Pasian in hong gen ve ei cih tua tha na ngah peuhmah ing in ah. I thungetna pen maw, aw, tunin kei ni khatin nai khat thungen a om hi veng maw, tua a sa yen teng en in gam a ding cina luna ta ding a gen suksuk hi hang a Kawlgam tang ding a a ngen hi lam maw, Sia Kap in hong phawksak in tua lungdam. In tua ciang hong kihel teng khempeuh i phone lai, internet lai zong maw, lem het lo kawmkal mah hong hanciam tantan tek mimal khat ciat tua nakpi takin ah kei mimal in lungdamna thu gen nuam ing. Tua ciangin ah no zong Pasian na it man uh, Pasian nasep nadingah ka hih theihna pen mun inn khualzang panin ma ka pan theih nadingah hanciam ni ngei pang ni ngei na cih man un thasana nong kihel man un, nong hanciam man un i vai tua ciang a tung to hi hang. Topan mimal khat ciat a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tua takte Pasian hun a tawh a ni ni in zong mi hong kibehlap toto in maw. In hih teng a tel dingin Tedim panin a tel dingin ah, U Ngaih le U Za Lun bangin tel ven cin, lamdang ka sak khat teci panna kawm suak in cin maw. Nung nipi in ah U Hau Cing. U Hau Cing cin ken hih i Facebook pen hong den in nisim a ciakin friend request hong om takteh tua Let Khan Lian in ah dam maw. Tua ciang a sense te nihna leitung bup Zomi tatsat loh thungetna nong lut nong kihel dia ci. A ut lo ten bel hong dawng vet lo zong om e. Hong kihel zo kei ning a ci zong om. A ut ten aw hong kihel nuam mah ngei, koi ci dan a na thunget dan uh ci khawng hong dong hi. Tua nung nipi a na bang U Hau Cing, Sakol lama Sia Ngaih Kua tanu maw. A inn uh pen amah a pasal neih zawhte a inn uh pen tua Lawibual Lamzang lam ka pam a tua hai khat. Aw, U Ngaih te i khuapih nu suak mawk ve maw. Tua tawh kizong kha ken zong amah dinga sal loin tua ka kilut khit tak tuate. Amah tu laitak zong Zangkong a zato kah kawma pai dan hi. Ka kiho khit tu a phone teng confirm in tua khit takte i Viber sung hong lut takte bang ci hiam. Ka laisai nuam sa sin ken hong za hak lua hi ngei ci maw pen. In ka cih nopna ah mi Pasian in a na sawlte pen, a na ciaptehte pen a hun hun in a Pasian in a ken zong amah va zol hi lo ve, amah i banga i Facebook hong mu in tua tungtawn pana message khak in tua tungtawn hi tawh. Ka cih nopna Pasian in ken nisima pen i Viber group sungah bang ci om hiam ci leh mi koi ci teng om hiam, a ki active hiam ci in a na kiamkiam hun ciang zong i tha nem peuhmah maw. A yang khat i ngah khat i hong lut cek zong tha hong dim hanhan zel e maw. En tua teng khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aw, i thungetna hun sung zong a na citak mahmah om mah bangin ah, a na citak khol lo zong, a na tawptawp zong hong zasak khol lo, a na tawptawp zong om. Pawlkhatte bangin sia kei ka hun kigak luai na i ken tua ci tua ci in cia hong zasak tangtang bang zong om e. A ciang hong zasak khol lo zong om in. Nidang bangin pen, aw, a bang cia hoi khat dih le ci. A sa hian 300 val teng hoi khat in a na kiam ciang kua hi ding hiam ci check suk in khai a lai ken buaipih peuhmah e maw. Tawlkhat buaipih peuhmah in tua a nungsang a Pasian i hong hopihna, Pasian i hong ompihna khat ah hong khawlsante zong amau zong vai haksa khat peuhpeuh a nei hi ding a, tuate tawh va kithuza in leng kilungsim nopmawhna zong piang thei, amau zong vai haksa khat om ding. Tua ciang i thungetna thulu ngiat ah, a lai a ngen pak leng, i thungetna khawk ke pawlpi khempeuh tawh kisai cihna a maw, a guk, nambat gukna ah, a neu sina ah, a neu dihna ah, thungetna pan vai tuamtuam a min a khawl khin tengin ama omna tek pan a lem thei bangin thunget a neih theih nading le hong zop kik nading, tua zong thungetna i hel hin Pasian in tua lam a, lam hong pian tua zong lungdam. Tua ciang nung kha zong lamdang ka sak khat Nu Cing Tonzang pan hin tua US a om in tua in zong kei tawlkhat na na khawl in hong zom kik nuam ing ci seisai in a maw. Tua dan in ka cihnopna Pasian in a hun hun a, a thungetna hong hel kik ding. Mi pawlkhatte bel a vai lem loh hangin tawlkhat, tawlkhat hong khawlsan pak zong om ve maw, hiang Pasian hun a sak ciang nong sawl kik hi ci. I nong pang, mang pang teng khempeuh tungah lungdam. Ni khat bek ahi zong, minute 5 bek ahi zong, mah i pan nak le kei a hi lo, nang a hi lo, dena Sia Kap in hong ci. I gam a ding, i gam a ding. Hih tatsat loh thungetna pen tangmi thungetna hi taktak a, ei mimal a ding pa ngiat lo maw. En, tua i thungetna hi in, thasan tek ni, nong kihel tek manun, nong hanciam tek manun, tha ngah mahmah ing, lungdam ing. En, i Pasian in hong ompihna hi, i omna paktek pan dena hanciam to lai ni ci. Tua ngawi khat nuam ing. Tua ciangin ah mi a thak hong lut nak le zan ni zong mi nih a thak hong lut in tuate tawh kiho in Kawlpi pan hi in ah, SDA pan khat le tua ciang U Hau Cing dena ka gen pen in, EBCP te Kawlpi a, a lawmte khat maw, tua hong meihset in, tua hong meihset nu in a monu na gen sawn cih bangin mi i kigen sawnsawn tak ciang kibehlap toto suak in a maw. En tua ciangin ah galtai zawh a kipan Tedim hong kisim zawh, June kha kipan maw. Tedim ah, kha sim a kha khat khat vei ta hi i laidalte. I thungetna laidalte pen kei bangin nisim a ka pi na hi na hi ci dan a maw. Mai 3 phazakin tua pen bang ci hiam cih leh Tedim le, Tedim khuasung le Tedim kim tengah phone zong a nei zo lo uh hon khat om in ah, tuate a ding ngimna tawh maw, kha khat a khat vei ta kithoih in khempeuh, gal hong kitai mang tak ciangin ah tua, a kisem thei lo suak in June kha pan maw. In zan ni, zan hal ni ka contact kik le lawmte pawlkhat galtai lai ung ci-in ah kithoh thei nai lo ding suak. In September kha kithoh thei nai lo ding, Pasian hun a, Pasian deihna om le October kha na en to lai nung cih tua. Hih a lai lian a hong tu thei lo zong om kha leh, Facebook ah na en kik ta ding zong zaksakna hong gen suak ning in a maw. In tua September kha kithoh thei nai lo ding, October kha ciangin ah, thoh dingin ah tua gelna om hi cih tua hong sap nuam ing. Tua ciangin ah na na ngaihsun tek un la den ciang, chairperson, Sia Zam Bawi in ah hun a sak dan huai khat hen la. Gentehna in tun, zan ni ka ngaihsut ah i Zoom meeting pen kha khat khat vei ta hi. Friday ni hi takteh mun pawlkhat ah, vai tuamtuam pawlpi vai ahi zong bang ahi zong om thei zeuhzeuh zel in a maw. Nipi khuavak ni li ni hi leng zong bang a ci tam cih khat ka lungsim sungah om in maw. No na omna mun tek pan un ah bangci lem na sa zaw hiam, pawlpi vai ding, u sung nau sung vai ahi zong. Friday ni ciang bel sangkah ni nga ni cih mah bang vai tuamtuam kinei thei leh weekend sa ding hi nop zong om thei takteh maw. Thursday ni a hoi khat zaw tam ahih kei leh nasep tawh buaihuai in Friday ni mah hih suak ni na cih ahi zong maw. Tua ka ngaihsutna khat hong pulak nuam ing ei. En tua ciangin ah, gen zel mah bangin, Zoom a kinei zo lo hi in tua kawmkal ah Sia Go Van in ama i kipat a kipan tu dong hong zangsak to ngiat in. Tun zong ama hong kihel thei lo, khuadang a zin in, Nashville a cihna pai dan hi in tua tengah a Lai Siangtho sang vai uh tawh maw. Tua hang a amah hong man thei lo, hong zom thei lo suak ahi hang zingsang mah tho baih in, hih a Zoom hong honsak in a password teng kei ngak phei in ah, aman, amah hong kihel thei ta kei leh zong aman hih dan in amah hong panpih toto ahih manin a Sia Go Van tungah zong lungdam. En a tuam in a kinei zo, kinei thei nai lo suak ahih takteh maw. In tua ciangin ah i tunna munmun, i omna munmun ah zong, i thungetna hong kihel ding, lawm i zot toktok tek ding zong mimal khat ciat tua hong hanthawn nuam lai ing ei. Kei gen nop in tua teng hi in cin, a hun zui in ah kitangsam bangbang in ah, phone tungtawn, Messenger tungtawn khawng ahi zong, Viber tungtawn khawng ahi zong kithuza toto ni in ah, i thungetna ding teng ahi zong bang cian lai a sak leh Sia Zam Bawi mah in ah hong makaih to lai leh cih tua teng gen hi ning ei. Lungdam ei. Topa'n mimal khat ciat a tuam vilvel in thupha hong pia hen o. Amen. Amen. Mah mei Sia Kaipi, tun thungetna a pai pah ni in ah, i thungetnate zong bel lai dala i ngahsa a kei leh, Sia Kaipi khak teng i ngahsa i tak ciangin ah bangmah a thak ge kaikhawm nawn kei ni in ah, ahi zongin ah i kimu, i mu, i omkhop laitakin ci ni maw, thu nget ciang i guak mahmah ngen, ahi tua takin ah i teng omkhawm i tak ciang amen ah, na computer a dem le la, tua na computer te zong na en kawmkawm lel in la, a dem kei le la, na phawk bangbang, thungetna tua na phawk ngei teng na phawk bangbang. Den in ah zong Sia Kap in ah hong genna, Pasian nasem zong tampi tak hong nusia zong na om mah tawh. Tua ciang inn le lo a sia zong Pasian thu um mi tampi tak ta zong om. In ah Kawlgam ah Lasu lam ah zong i et tak ciang a Pasian thu um tampi takte mah zong haksatna na thuak uh. Zogam a et tak ciangin zong a tua bang mahmah tawh, Pidawta lam Kawl hiah, Sawboi Sen lam cih khawng, Khampat lam cih khawng zong haksatna thuak vive tampi tak om ahih tak ciangin ah, tuni in ah khatvei amau tawh kibang in ah Topa Pasian kiang thungetsak ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah galtai zong ci leng tampi tak mah, nidang khawng a galtai cih en za ngei mel lo mah tawh, ahi hang tun i omna mun a kiom thei nawn lo ahih tak ciang kitai hi, tua bel galtai hi pah ziau mah tawh. Hong hi mawk in ah, Pasian in ah nakpi tak a i omna ciat hong kep theih nading tua zong thu ngen khawm ngeingai ni in ah, natna satna neite zong i thungetna mah zong i at ahih manin ah tua zong khatvei phawk kik in ah, a natna satna neite mahmah zong tua Pasian Kha Siangtho in ah hong damsak ding. Den in ah Siapa gen mah bangin ah lungkia het lo ding hi hang. Ngen kei leng tua sang suksia zaw lai ding hi a cih mah bangin ah Pasian Kha Siangtho mahmah in ah i lungsimte thupha hong pia hen la, tuni in ah thungetna i vekpi in ah Pasian maipha zong khawm ngeingai ni cih hong zawn nuam ing. Tua manin ah i omna mun ciat panin ah i maite unmute theih leh unmute in ah, tua hi kei leh la, a lem kei leh la, hih ci bang ngen in ah thu a banbanin i nget ding in ah hong zawn nuam ing. I vekpi in ah thu ngen khawm ni maw leh. Tuni in ah Pasian kammal, Pasian in ah, keimah in ah gam ka suksiat loh nadingin kulh a lam zo ding, a gamtang a, a kisap hun ciangah a ding zo ding mi amaute lak ka zon hang khat beek ka mu zo kei hi, ci-in ah khasia om laitakin tuni in ah Pasian in ah eite hong mu ahih manin tua Topa tungah minthanna pahtawina om hen la, tuni a nget khempeuh zong Topa Pasian hong dawn nading bek tham loin, hong dawnna hangin Pasian gam thang tawntung, Pasian min thang tawntung Topa in i vekpi in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam ung ei Topa Pasian, na kammalte hangin zong lungdam ung. Tuni in ah Topa, hun khempeuhte nangman nong gualzawhpihnate hangin zong Topa lungdam mahmah ung. Mailamah ka sep ding ka bawl ding khempeuhte zong nangman nong ompih tawntung ding ding. Nong hehpihna thuphate nong gualzawhpihnate hang lungdam in Jesu min tawh hehpihna pha nong ei Topa Pasian aw. Amen. Amen. I vai khat ta. Kong gen beh nop khat om pak ve aw. Aw, gen o, gen o, sep, sep ta. Aw. Dena sermon sungah gen ning ka ci mangngilh in. Tua dam lote a dinga thu i ngette ka lungsim ah kilo bang tawh kibang hiam cih leh, khut le khe zaw mi khat pen Jesu kiang tung zo lo, lunggulh mahmah pai zo lo, mi lite in upna tawh a lampi om kei ta leh innkhum zang vut leta Jesu khephungah a khiatsuk bangin ei tangmi thungen pen tua tawh kibang cih khat ka lungsim khatah khansa ing ei. Amen. Tua dan khatin maw. Dam lote a ding thu i ngetnget sak pen amau pen i dam loh ciang thu zong kingen zo lo takpi ahi ve. Tua cianga ei a cidamte mihing li in Jesu khephung a tutpih banga ei mahmah i thungetna tawh Jesu kiang a tutpih hi hang. Tua manin Jesu tawh a kimuh tak cianga dam bangin a damna ngah zong tampi om hi. Tangmi thungen i cih pen khut le khe a zaw mi khat pen Jesu kiang a tun nadinga mi li ten a zawn gawp dana ei zong tua banga nasem hi hang cih a thakin phawk thak ding ei, lungdam ei. Tua khit tak ciang siakaipi in i thu i zum kikhop pen ni li ni hi le a cih pen kei a lian ding lemsa i ngei cih maw. Friday ni nga ni ta zum khat ka neih khat um denin kei kihel loh phamawh den pian ahi cianga ei ai theih ciang zong khat veivei a lemte zong kituh kikah man ngei pha lo pian lemsa ing cih khat pulak kik nuam i ngei, lungdam ei le. Kei a ding a lemna pulak i ngei maw. A yang a tamzaw lemlemna pen zuih ding a thupi hi ei, lungdam ei.